Timpiste. Lá for fluch a bhí ann agus bhí sé ag stalabáistí. Bhí beirt na hasab ar an gusán ar thaobh an bhóthar. Bhí scábáistí ag an bhar agus bhí an bóthar sleann. Bhí an aimseir go duna agus bhí sé i gcóirí níos masa. Bhí laniún sa car bhí an tamánaí ag caint ar an bhón bóca. Bhí an bheirt acu ag garda ach for air ní raibh an tamánaí ag tuairt ara. Ní raibh ach láb amháin aige ar an rutstúirthe agus an gréad fá. Ní raibh sé ag cathbh a Chris sábháile go tuban. Hiúil fear amach ar an trasraon cúisithe agus ní raibh sé ar dheis nua clé. Scéir an car a droan ir, hep ar na cuscáin, leigam an fear agus hit an fear ar an talamh. Níor creid an tamánaí a gáthúla, bhí an bheirt sa car scanrathe. Bhí an fear bucht séanta ar an talamh. Bhí sé gúirtha go duna, bhí an fear agus an band ag céiriú leis an bhar, a bhí gúirtathe. Céir fear eile gléach telefón in na seirbhísí ag an dála ar a ón póca. Gléis sé ar a ní. In ar na dála, tháinig na gardaí agus bhí siad ag leabhar leis an tamánaí agus a bhean. Bhí siad buirtha ar nóí, bhí an fear bucht ar thíntán agus cuireadh isteach san nua car é. Tógadh an tamánaí go dtí stáisiún an RD. Cuir an garda ceistan orthú. Bhí imní an domhan orthú. Duine an tamánaí an scéir go léir. Bhí an tamánaí a dribláid áráit, mar bhí is aige go raibh sé a caint ar a ón póca nuair a bhí sé ag tamánt. Leabhar an garda leis agus mar a deireadh an seanúcail, is farada cíal cóirla. Sense is better by counsel.